nôl at ni. Panad dda. Diolch ti, Iwan. Rwan ta, beth gen ti ar y gweill nesa yn dy wersi? Wel, chydig o waith deialogau. Da ni'n licio defnyddio deialogau yn y dosbarth. Pam? Wel, mae deialogau yn helpu ddysgwyr baratoi i wneud tasg arbennig. A maen nhw'n gallu wneud paratoi, mynd drosodd eto ac eto. They can prepare to go over and over to get ready to do a specific task, and they can do it with finesse. Ac mewn lle diogel, in a safe place hefyd, yn y dosbarth. Dyma ni. Mae deialog arall yma am fynd i siop, a ni'n wneud hwn, a wedyn byddwch chi'n gallu adlibio. A byddwch chi'n gallu gyda bydde felly eto. Pnawn da, gaich helpu chi. Pnawn da, gaich helpu chi. Adlibio. Adlibio, ie. Adlibio. Neu siarad yn fyr. Am I adlibyn? Ie, siarad yn fyr. Mae wedi ddim sens. Siarad yn fyr. Spontaneous. Oh yes, fyr. Yn fyr. Dyna ni, da iawn. Siarad yn fyr. Oh, serious. You are so smart. I know, I'm just going to... Yn fyr. Spontaneous off the cuff. Yn fyr. That is a good word, I want to remember that. Doesn't matter. Bydd i byr. Byr ydi short. Byr ydi short. Ac myfyrio ydi beth mae Buddhistiaid yn gwneud. Meditate. Yeah. So byr with short premeditation. Without premeditation, dyna beth yn golygu. Felly, so os ydych chi'n adlibio, ydi siarad yn fyr. So, dych chi, ar ôl wneud hyn, byddwch chi'n gallu cerdded mewn i siop a siarad yn fyr a prynu pethau yn y siop. Felly, pnawn da, gaich helpu chi. Pawb? Pnawn da, gaich helpu chi. Sorry. Pnawn da, dwi angen. Bob's gone off piste again. Pnawn da, dwi angen. 1, 2, 3, pnawn da, dwi angen. Llawer o lysiau. A ffrwythau. Os gwelwch yn dda. Dych chi eisiau? Llysiau a ffrwythau organic. Wrth gwrs. Dim ond y gore i fi. Chos dwi'n byw yn Llanrws. Anhollol. Iawn te, beth dych chi eisiau? Pwys, dau bwys, tri phwys. Pwys, dau bwys, tri phwys. Dych chi eisiau moron? What you want? Dych chi eisiau moron? Syniad, wel, I didn't think oedd y moron yn neithiwr. Oedd y moron yn neithiwr, dwi'n cofio, yn ardderchog, yn dyn nhw, moron yn neis iawn. Gyda cwmyn o rhywbeth. Oedd yn rhywbeth arbennig, oedd nhw wedi coginio yn berffaith, yn dyn nhw. Moron gore, dwi wedi bwyta erioed. Moron neis iawn, dydw i. Gyda'r gore, beth bynnag. With the best, gyda'r gore, beth bynnag, oedd nhw'n moron ardderchog. So, syniad ardderchog. Dyna'r cwbl? Dyna'r cwbl. Ie, faint yw hynny? Faint yw hynny? 8.88. 8.88. Dyma chi. 9 pint. Cadwch yn newid. Diolch yn fawr. Par. Dau a fi wneud o gyda'n gilydd. So wneud hwn, ac wedyn ar ôl wneud hynny, newn ni wneud un yn fyr, iawn? A bod chi'n gallu just wneud o'i fyny, a just cerdded i mewn i siop ar prynu rhywbeth. Right, iawn, ffwrdd fyny. Nawr da, dwi angen llawer o lysiau a ffrwythau. Dych chi eisiau lysiau a ffrwythau. Lysiau a ffrwythau organig? Wrth gwrs, dim ond y gore i fi. Iawn te. Beth ydych chi eisiau?
Pwys o foron, 2 bwys o datws, 3 pwys o banas, Banas. 4 pwys o nionod, neu winons. Okay. Cig. Syniad ar ddechrau. How do you say small? Tipyn bach? That's a little bit, isn't it? Bach. Yeah. Dwi eisiau cig bach o cig mawr? Mawr. A organig. O! Organic cig. Wrth gwrs, dim ond y gorau i fi. Pwys, un pwys, Wel, dau sa'n bwys, siŵr. Just i 8 bobl. da iawn. Sio'n addurchog. Dyna'r y cwbl. No, de. Where are we looking? Lwmi di? No, that's it then. Diolch yn fawr. Cerwch yn newydd. Cerwch chi newydd. Never again, aye. Ffyrdd Iarmel. Never again in the set foot in your shop, you. Ia, o, bw. Pwys o. Os ydych chi pwys o, 2 bwys o, 3 pwys o, 4 pwys o, 5 pwys o. Pound of what? Be dyn ni'n gallu cael? Beth ydyn ni'n gael, a ni hwyd lluosog fan, pwys o fale. Pwys o fale, pound of apples. Okay? So beth arall ydych chi'n gallu cael? 2 bwys o, 3 pwys a, o datws. Right? O datws newydd, hyd yn oed. Right, okay. Neu o datws roast. Neu rhywbeth felly, right? O foron. Pwys o foron, os ydych chi eisiau, right, ia. Yn y de, winwns, okay? Yn y gogledd, nionod. Nionod yn y gogledd. Onions. Should he mean us, man? Onions. What? Right, onions, yn gallu cael o... Onions. Ti'n offri, ie? Right, pwys o gwrgets. Right, okay. A beth arall chi'n gallu cael, os ydych chi'n mynd mewn i brynu rhywbeth yn y siop, ydych chi'n cael... Betis. Right, o fetis. Betis? What was cabbage again? It was the Bresych, o fresych. O teiliad o gwyn. But you wouldn't usually buy cabbage by a pound, that's it, it's already Oh, made. we're talking about pounds now, Bresych. we? Yeah, pound boys. Cennin? Cennin, o gennin, right, Yeah, o gennin. Wasn't it? What was the cennin? Leeks. Oh yeah, cennin head. Casaf Cennin. Menyn. Right, menyn, o fenyn. Felly nawr, dych chi yn mynd i wneud sgwrs fyr, paratoi i fynd i siopa, okay? So be nawn ni, ydy ni sobrych chi o gwmpas rhywbeth nawr, beth am ni gael Bob a Dai hefo'i gilydd? Beth am ni gael Alex a Lucy gyda'i gilydd? Beth am ni gael Lisa a Wyn a na'n neud efo Lucy? Iawn, okay. Mynd i mewn i siop. Triwch wneud o heb y sgript. Triwch wneud o heb y sgript. Yn syml, mynd i mewn i siop, penderfynwch, newn ni sticio at ffrwythau a llysiau. Os yna rhywbeth arall dych chi eisiau fan hyn, unrhyw beth arall, dych chi eisiau, anything else, unrhyw beth arall ar y bwrdd dych chi eisiau. Pethau dych chi yn debygol o brynu. We think about the menu. Lle? Llysiau. Llysiau, yeah, we've got llysiau. Brickill. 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 So, be o frickill. That's vanilla, isn't it? O frickill, apricots. Pound, yeah. O ellig. Swegen. Yeah, so efo swedgen, was it un swedgen, 2 swedgen, 3 swedgen. Right, okay. Beth yw ellig? Gellig ydi pears. Pears. Plums, Plums ydi eirin. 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 Beth ydi eirin glanog? Beth ydi eirin glanog? Wen, dwi eisiau... Beth i gwlan? O causes mutation. Beth i gwlan? Siwmper wlan. Wool. Blue plum. No. Glan. Close. Glan. Wool. Wool. Felly eirin glanog ydi... Woolly plums. Ie, ie. Peaches. Peaches. Dyna beth i nhw. Eirin glanog. So eirin glanog ydi peaches. Woolly plums.
Right, okay. So, na i wneud o hefo... Eirin Glanog, Bob. Right, ffwrdd ni, felly, pawb penderfynu pwy di A, pwy sy'n mynd i mewn y siop, a pwy sy'n gweithio yn y siop. Okay. A wedyn swapio rownd, a wedyn byddwn ni wedi gorffen. Felly'n barod wedyn am sialens i fynd allan. I brynu bwyd yn Llanrws. Okay. You're going to be on Albert. The shop here. Eirin ydi plums. Eirin Gwlanog ydi peaches. Dwi'n angen tai pwys o foron. Dau pwys o ffordd. Nawr, os gwelwch yn nawr. Now, Dim wythnos nesaf, nawr, Alex. Dwy'r chwbl? Yeah, no. Dyna chwbl? Dyna chwbl? Is that all? Na. Na. Dwi eisiau ciwia. Ciwia? Ciwia. Ciwia mawr. Pwys... Pum pwys, 6 pwys ciw? Mawr? 10 pwys. Deg 10 pwys. Wel, moron a tatws newydd. Newydd, os gwelwch yna. Tatws newydd. Os tatws newydd yma? Dim tatws newydd. Don't know what November is, but November. Mis Tachwydd. Mis Tachwydd, dim tatws newydd. Mae'n fynd y fi. Wel, gai tatws Sir Benfro, os gwelwch yna. Dim problem, dim problem. A gai Cennin. Cennin. Un pwys o Cennin. Oh, apples. Un pwys o Eirin Gwlanog. Ah, hairy plums. Carach yn newid. Syniad ardderchog. Dyma'r cwbl? Ie, diolch yn fawr. Faint yw hynny? Cach i helpu. 40 pint. Penny 5 pint? Bargain. Bargain? Dyma chi 50 pint cadwch y newid. O, diolch yn fawr iawn. 5 pint. Gwranda, dwi angen llasiau a ffrwythau heddiw, organig, os gwelwch yn Organic, da iawn. Dwi eisiau pwys o foron a dau bwys o eirin. Chi'n gwybod fel mae Americanwyr, chi'n gwybod, maen nhw'n clywed sell. Ia, felly, ond dych chi ddim yn mynd i wneud hynny, dych chi'n mynd i fynd allan i siopa. So dych chi eisiau seico chi'n i fyny siopa. So dych chi'n mynd, siopa. 1, 2, 3, siopa. Na, dych chi ddim yn seic, dwi'n gwybod. Eto, siopa. 1, 2, 3, siopa. 1, 2, 3, siopa. Da iawn. Oce, na ni, barod i fynd i siop. Be ydych chi'n mynd i wneud rwan? Siopa! Da iawn, oce, da iawn, dyna ni. Testosteron, mae fath yn bod chi'n gwneud yn haca. Well, mae'n bwysig iawn seicio nhw i fyny. It's very important to psych them up before they did the challenge. Ti yn iawn. Rwan ta, dewch chi nôl ar ôl yr egwyl i weld sut hwyl mae'r criw yn gael ar siopa.